والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. عقيدة الواسطية. Watene noxu yere ken ɲa, ho hana do hillandi, لا تعارض, balle nta, بين القدر, wa kute me naxane, والشرع, a do sariya me naxane. Balle nta بين القدر والشرع, wa kuten do sariya me naxane. ولا بين تقديره, wala ti Alla ra kutunden xa ga ya, للمعاصي, Allan kuten dangani, وبغضه, a da xonen xa ga لها, Allan kutu ku dangani. Idan yere, a ga na koni nanti ra kute a do sariya, hora simana nanti ra kuten do sariya ŋa i wa bakka me di ya. A ga na koni xa ga di nanti Alla nda Allan kuten lakutu. A da Allan kuten koni xa ga hora tini i nta me wutu. Idan silamin sariya a do Alla ra kutu i nta me soxini. Allan kuten xa ga Alla nda ra kutu, amma Alla na xoni a ga nta Allan kuten munda ko ga nta me soxini. Amma sado garno ke di, Tadmiriyan di, Shaykhul Islam Ibn Taymiya, a da koy nanti, وأهل الضلال الخائضون في القدر انقسموا إلى ثلاث فرق. Sanke dunkonu, ku benu ga ni xubano ŋa ra kuten xibaren di, i sanki katta jamo sikki ya. Ho hana majusiya, jama yogo no i na ti kunna majusiyanu. I kun ŋa, i da Alla ra kuten ŋa, i da ken garandi. Nanti ra kuto ɲeni ke, i ti ra kuten tano ŋa. Ra kuten taxandin naxato ay. Tuwaxu, a do sahande, a do nan ta Alla duŋe tayi, a do nan ta Alla nda ra kuto ke taga. I da xulatunu ŋa kundi su ka humanten na kari, amma ku benu ga ti xulatunu ŋa kunda mani ɲa, i da hillon na kari. Idan ku benu ga da hillon bane na kari, kunni Mu'tazila, a do yemmu be ga ni maxa gemu, i daga kille ke kamma. Idan hananu majusiyanu, i kun ŋa, i da ra kuton na kari, i ti ra kuton tano ŋa. I xulatunun ti hinŋa ma ɲa i me ya, Alla nta tu, wal iyaz billah. Idan ti ra kuton tano ŋa. Hillande mushrikiya, groupunu benu ga ni hilla kapano ŋa. Amma mala sa, sado garno hillande majusiya, nanti Alla da ɲamaru ɲa, a da hatande ɲa, i duŋe ti ke ya. Alla do ɲamaru, o na hinu yogonu dabara, a do hata, o na hinu yogonu toxono, i duŋe ti ke ya. Amma nanti ra kuto ɲaana, o ga da hoho ɲa, a do ga da hoho toxono, i ti ken ni gare ɲa. A xoni do ɲamara, a do hata, amma hin kutten no me a maxa. A ga liŋi sere be da an da ɲamaru ke dunkara, a ga liŋi sere be da hatandi ke an pate bakka maxa, xa amma nanti ra kuto ɲeni, ra kuto ntano ŋa. Idan, ku benu haykene key, kuni majusiyanu ɲeyi. Ku be ga ni qadariya yogoni, majusu hadhihi l umma, xo garne moxon be. Idan, kunda ra kuton na kara, amma Alla ɲamarun da hatande tongondi ti ke ŋa. Hillandi, groupe hillandi mushrikiya, ku benu ga ni hilla kapano ŋa. Kun xa duŋe ti ra kuto ŋa. Amma ɲamarun do hatande i da ken na kari. Amma hilla kapano i duŋe ti ra kuto ŋa. Sahe, an ga ŋa liwatini sayaqulu, tunka ŋa tini سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. Yemmu ŋa tini ku benu ga da hillandin kafa Alla yi. A ga ɲa ga liŋo Alla dangani, o ma hillandi kafa Alla yi. Sahih. A ga ɲa ga liŋo Alla dangani, o ma hillandi kafa Alla yi, wala to habanu, wala to o ma haramunde ɲaana gelli honne su xa ga ya. Idan yere i digame ke manan ni kannan xa ga ya. A liŋo Alla dangani, i kun ga ɲa hilla kapano ya. A liŋo Alla dangani, i kun ga da ho harami. I habanu xa ke ɲa moxani. Idan ra kuto duŋe ti ke ŋa, xa nanti a Alla do hata ke walla a to, a do ɲamar ti ke, Mushrikiya, i ga da ken na kari. I ti hatande do ɲamarun tano. Ho hona ra kuto ɲa maxa, Alla ga tangi bata ŋa bata. A ga tangi kutana ga ŋa kutana. Ho hona ra kuto ɲa maxa. Idan ɲamare do hatanden tano. Idan an ga ŋalli majusiya kunda ra kuto na karin xida ɲamaren do hatanden cabatindi. Amma kebe gani mushrikiya, i kun xa da ra kuten cabatindi, amma ɲamaren do hatande, i kun xa da ken na kari. Groupe sikkandi, Iblisiya. Iblisiya, i kunda hilloncu na kari. I da hilloncu sabatindi, afwan. I da ra kuton cabatindi, na ɲamaren do hatanden xaxa, na ken xaxa sabatindi. Nxa i ti mani, i ti yalaw ku xarana gemme kan moxo. A ga na Alla ga da hoho nda minne ra kutuwa. A do ɲamara, a do hataxaxa, a no ɲamar ni mani, a no hatana maniya. Idan, i kunto kudi su sabatindin xintame wutu. Arni hincura kutonga ke ɲa maxa, ɲamare do hatanden taxa warni xadi. Gelli ɲamaren do hatanden ŋarni ra kuto may gan xa warni, a ɲo ɲamaranta no hatatanni. Idan Iblisiya, i kunda hilloncu sabatindin xida maniya, i da taanu ɲa di nanti i rantame wuttu, i rantame maxa gemme. Idan ku groupenu sikki be hakene ke, ku su ka humanten canke, Ahlu Sunna wal Jamaa ga kebe kamma, ken ɲa ni tonŋun ŋa. Ibn Taymiya ha dalilu litin kebe ga koyini, warni i kun maxa, a ga na ɲi ra kuton ga no ŋa, ken biren ŋa sharia may gan xa wari nanti xa da ke dabari xa da ke toxono ŋa. Ho ho i ra kuton maxa, Alla ga tanke ŋa Alla bata, lenka ŋa bata, ga tanga kutan lenka ŋa bata. Idan i ti sharia may gan xa wari nin, sharia ŋari ken do ra kuton ŋa, yani i nta me wutu. I ti xa ga di, Alla n kute ŋa, Alla nda ra kuta a ɲaŋi. Alla ga nta Alla n kute munda, kammo xa na ga ho ra kutunu ho kebe a ga nta munda. Wona taban. Sharia ŋa. A do ra kuten nta me girindi. Wa hakada, Alla n kute ke xa ga, Alla nda ra kutu nxa, Alla nta munda. Ibn Taymiya ri kun dalilun koni, rahmatullahi alayh. A na ɲi sariya ŋa n paxari. A na ɲi Alla n kute ŋa n paxari. Hinu ano ŋa kun paxi xa may bangene. Sere siren paxi xa may bangene. Kutanan xa haqiqa may bangene. Batanan paqiqa may bangene, junubunten paqiqa may bangene. Sariya ŋa no ŋa ra kuton xa no ŋa i nta me girindini. Alla da ho nda mine ra kutun xa, a da suganden xa ga kinoyi, ken palle no ɲamari xa da ke dabari no hata xa da ke toxono ŋa. Idan ra kuto ke a no xa suganden xa o maxa. Amma Alla nta ho ga sugandina Alla ga ma kebe ra kutu xa. Ho ho ga ni Alla n kute, Alla nda su ra kutun xa Alla nta munda. A da ra kutu maniya hikima xore dangani, ko xa ga na Alla batta, a fasongontaxun na bange. Ko xa ga na Alla kutana, a xa ga a taqi bonontaxun na bange. Idan hora ɲi tini, a ga na ga da Alla n kute la kutan ke ŋa ɲaana, kammo xa ga ni ga da, ga xonni ga da, a ya nda ra kutono tilla, sugande ŋa n xa dangana, an ga xiri, an ga sugande ɲaana, yala an nan xawana Alla bata, man nan xawana a kuta, ken sugande ŋa n xa dangani. Idan Alla nda Alla n kuten cu ra kutu, amma nta munda abadan. Ibn Taymiya ti, rahmatullah alayh, wa ma'a dhalika, kahini ken ŋa, maniya, mana Alla da ho ho nda binne tu, a da saha, a da ramura, a da kitandi xa ga, wana hinu naxati be ga dangi to, an to a xungi di ra kuten xibaren ŋa. Faqad amara al-ibada, kahini ra kuto ke ya, Alla da koman ŋa da kun ɲamari, bi ta'atihi, ti a baten ŋa. Idan kahini ra kuto ke ya, Alla da komo ɲamar nanti no batu, i ni batu. Warni kunta, a ga na ga da ra kuto ɲa ɲamari nta xa warni xadi. Ko majusa ga da ra kuto na kari, na ɲamaru ndo haten ŋa na ken cabatinde. Wa hakada kebe ga ni mushrikiya, i kun xa ga da ra kuten ŋa i da mani, i da sabatindi, amma ɲamaren do hatanden ŋa i da ken na kari. Iblisiya i kundi su sabatindi xiti nta me wutu, idan saganden ŋa ɲaana ku groupenu sikki su kamma. Wa ma'a dhalika, kahini ken ŋa mana ken la kuteya, faqad amara al-ibada, Alla da komo ɲamari bi ta'atihi, ti a baten ŋa. Wa ta'ati rusulihi, a da a xe farun xa ga ɲamar xannun baten ŋa. Wa nahahum, a di hata An ma'siyatihi, baka ken Alla kuten maxa. Idan ka hini ra kuto ke ya, a da komon ɲamari nanti i ni batu, a da komon ɲamari nanti na xefarun xa xa ɲamari xannun di digan xannun ŋa i na kun batu i ɲaxe a xa. A da komon pataxa xa nanti maxi kuta. Idan ke da koy nanti mani, rakutiye a do ɲamaren do hatande i nta me soxen. Rakutiye a do ɲamaren do hatande i nta me girindini. Rakutiye a do ɲamaren do hatande i nta ballinde ɲaana me kamma, i maxa gemunte ɲaani. Rakutiye ŋa no ŋa ɲamaren do hatanden xa no ŋa, koroni sugande ŋa n daŋani an ga ɲamar xanne ŋutu, sugande ŋa n daŋani hatande xannen xa xa an ga latono bakay. Awa xo sugande ŋa n da an na ɲamar xannen xa xa an na kuta, sugande ŋa n da hatandi hon xa xa an na dabari, amma su sagene katta koy an ke gelle a torandana an ŋa. Idan Alla rakute a do a na komo ɲamari kun nta me soxen. Haqiqa, a na ɲi ku kitabu ga hay, me an killunta yanqana di, nanti sorano ŋa kunda ku hinda munnu na kare. Amma na tunu ku kitaba di, hatunu horatini me ku koni me yala ke sera ga duna di wa, ho ga xarana sere ŋa duna di. Amma o nta Alla ɲaagana ke faso ga gabono. Ke aqidan faso ga soro benu maxa. Amma ho ga no wana an ke ŋa ni to haranga ma sere ŋa ri, an ga na kaseti mugu, walla an ga na kitabe ŋa ri, walla an ga na xutuba ŋa ri, an ga tunu sere be ga ke aqida kamma ya daga moxoni ke ya. Da rakuti a do ɲamaren do hatande i nta me soxen. Wa huwa, a ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu, sennaxu ŋa dangani, yuhibbul muttaqina, a wa Allan kannano ŋa, a wa kun kanna, wal muhsinina, a do hisiriɲaŋano, wal muqsitina, a do telenŋontonŋa, wa yarda, a wa duŋene xa xa, anil ladina, baka yemmu maxa, amanu, yemmu ku benu ga tonŋondi, wa amilu salihati, i ga ra golli suru ŋa, i ga ra kun golle. Wala yuhibbul kafirina, Alla nta kafirinu ŋa, a nta kun kanna, wala yarda, a nta duŋene xa xa, anil qawmi, baka soron maxa, al fasiqina, ku benu ga ni fasiqinu ŋa. Wala ya'mur, a nta ɲamarindini xa, bil fahshati, xonu hinu ŋa. Wala yarda, a nta duŋene xa xa, li ibadihi, komon dangani, al kufra, kafiraxu ŋa. Wala yuhibbul fasada, a nta bonondinden xa xa, a nta ken kanna. Idan ku benu ga ti rakute, a ga na Alla ga da golli bure la kutu, Allan kute, kan moxo xa no ga tini Alla nta munda xa. O na taban, Alla wa holla kutunu, a nta munda. A da Iblisu tagana, a wa ra kute ŋa. A ya nda ra kutun xa yala Iblisu ga kute be, a da ga hadamarenmu ŋa la kute be, a liŋa Alla dangani wa? La, a nta liŋa Alla dangani, ma ke a yeti. Nxa a da ke ra kute ɲa ti mani ya darjanun na bange. A da ke ra kute ɲa ti mani ya fasonŋontaxunun na bange. Ku benu ga na kuta, kun xallen na tuyi, ku benu ga ma kuta xa xa i ga da batu, walli i ga da kuta i ga tubi nan cagero halle kun xa xa fasonŋontaxun na bange. Idan sere be ga na tanda Allan kute ŋo gella Alla ga da ra kutu. Kan moxo xa na ŋa tini a nta liŋa Alla da. A ga na ga a nta liŋa Alla da, da ra kutu mani. O na taban, Alla ho gabe ra kutu na ma nan peti nan di ken na liŋa da. A wa ra kutu mani ya jarabe. Inta, idan o bugu ke babu di, o wa katta babu hillandi ŋa. Idan sasa ke babu di, sharia ndo ra kute ŋa i nta me girindini. Nanti Alla da Allan kute la kutu. A do a nta munda ku xa nta me girindini xa di. A da ra kutu a nta munda na sabu ɲa mani ya jarabe ya. A da ra kuten ɲa nan cage na sharia n xarti no ɲamari no hata baka hon maxa. Kudo jarabe xa xa di sere be nda duŋe ta digan xanne ŋa, a fasonŋontaxun na bange, ke be ga na bara xa xa di, a halakintaxun ŋa ken na bange. Sahih, warni i hillani an xawa seren na hami siri. I ta ga na i ra kute ŋa no, kan moxo xa na Alla go ɲamara go hatana baka hinu maxa. Gurupun taxandi sikkoya. I su na killi sankinte ɲa di, Ahli sunna wal jamaa na tonŋun kamma, i killen ni kannan xaxay, ho Alla da ra kutun xa do ɲamari no hata baka hiburun xaxa maxa, maniya warna da suganden kinoy. Warni komon ŋa, malikanun pay kene suganden ti kun maxa. I na Alla batta haxatin cu su ka humanten ŋa. Malikanun na Alla batta haxatin cu su ka humanten ŋa. Alla ma suganden kiniya. Malikanu a ga liŋa xa da xa di n batu, a ga liŋa xa da xa di n kuta, Alla ma ken cugande kiniya. Malikanu na Alla batta haxatin cu su ka humanten ŋa. Amma hadamaren me Allah subhanahu wa ta'ala da mani ɲa, a da sugande ɲa kino kuya. Nan cage xa di no ɲamari. Ɲamare ke ra kuton xawanon ŋa. Haqqe yugano ŋa, kun ŋa dungana digan xanne ŋa, haqqe yugano, kun ta dungana digan xanne ŋa. Kella kutu nan duguta, amma a ga ra sugande be kinoy, a do ɲamar gaga, o yimme ga na kebe wutu. Idan an ke ŋa taxunu nanti Alla da ke a ra kutan ken dangani, kallen ŋa mara ŋa, an ta ken durantu hana. A ra ɲanan kilamaxun tinan lenki, kallen ŋa mara ŋa, seren tan moxotu. A ra ɲaana lenki, Allan kutana ɲaana ŋa, kallen ŋa mara ŋa, seren tan moxotu. Ken na mani koyini, o no du doxotoye ɲa, rakute ŋa no ŋa, an ta tu rakute ke lagaru ŋa ni kebe ya. Nxa sugande be ga kina ŋa, an du doxotoye ɲa ɲamari xannu, an nan du doxotoye ɲa kunda hatandi xannu, an na lato baki suka manten ŋa. Idan ɲamari xannu ku do hatandi xannu ku, i do rakute nta me girindin ɲa moxo su di. Hillandin xa ga ga da Allan kuteye ke xa ra kutu nan cage xadi na xoni ku xa nta me girindini xa. Warna da xa ɲa mani ya jarabiye. Xo ga ta da sare a liti na ɲamaren do hatande ɲa da ke ɲa mane warna da suganden kino ya, haqiqan na bange. Sere siren do sere buden na bugu me di. Idan a da Alla kuten xa ga da ken xa ga ra kutu nan cage xadi na xoni mani ya jarabe ya kebe ga na Alla kuta a na bange kebe ga na a batu xa ga ken xa ga na bange. Idan sugande ŋa an ken kome dangani sasa ɲimme na hon cugandi, kebe ga linŋa nda n xantu a xunna lada, an ta ho xa sugandi na Alla ga ma kebe sugandan dangani. Ke ha ko na haxati su an nan duwa, Alla nan kanna, nan cabatindi kanden kamma, Alla na killi siren ko ya ŋa. A na ɲi hiya min te gam paxaɲi, wallahi, Alla ma o ɲamarni ten, xampay kina ŋa xarana Fatiha di, Alla kan ŋa su an callundi, nafila do farla su, ihdina sirata al-mustaqim. Haxati su ka humante. Idan an nan xawa haxati su an nan duwa, Alla na killi siren ko ya ŋa, ken ŋa ni tonŋun killen ŋa, a nan cabatinda kamma xa. Kubenu hay kene ke, i xaranŋen ciren ni an ni tu, xa haxati su an ga ni xara xa kaniya, maxa marsetiya. Ku killu benu ha kene an ga ni xara maxa nexiya nanti a, janka soro yogono xa ke kamma. Donc n ga na daga day soro yogono kille ɲani la kaniya. Killu surete. Ahlu sunna wal jamaa kille kisa do na bane. Kutte ke jama ŋa gabo gabo, a ga marse yo marse, a ga ran pakiren do ha haradi, a tu sanken killen bane na, Ahlu sunna wal jamaa xalle ke a ni tonŋun ŋa. Warni haxatuni an ga ni hoynu ko hay, seytaane ya n bana ɲaxen kane, i digamu kuni tonŋuɲe, a na kunda, a na kunda, i digamu kuni fanken bane. Ŋa jikki hame kitata. Idan o harno kebe di sikkandi. لا تنافي ولا لا تنافي. Xatanden nta بين إثبات القدر, rakuten cabatiyen me naxane, وإسناده, a da a tuganden xaxaye, أفعال العباد, komon gollun ŋa, إليهم, katiya, حقيقة, haqiqa ŋa. وأنهم, nanti komo ku, يفعلون, hay wa gollu, wa golle ke dabarniya, mane wa gollu ku dabarniya, باختيارهم, ti sugande ɲa. Idan yere be hakene keyi, i ti higano ŋa ku xaxa i nta me wuttu xadi. I ti Allah subhanahu wa ta'ala, a da ra kutu kome su an ga n xawa kebe dabarni. Gella lambate, gella lankute, gella tananŋa. Ken biren ŋa i ta ŋa na lambate be dabari, o nta xawa tini an ɲa nda dabari, o nti Alla nda ke ra kutu, o maxa ta ɲa nda dabari. An da salli dabari, an da sume dabari, an pinna miskine, i to maxa ta an ke nda dabari. Alla nda ra kutu, o nti Alla nda dabari. Xa kam moxo xa na Alla ga da ra kutu, o ga tini an ke ɲa nda dabari harsa. Idan, kebe hakene ke ya taxande ɲi sikko. Hanangumu Jabariya, i kunti komen ga ho nda minna dabar nan karabante ɲani. An ga tu Jabariya, i le silinni Jahamiya. I ti komen ga golle su a dabarni, مجبرون عليه, a karabante ɲana ken kamma. Konda dabari, Alla nda su dabari. An ga ra salle dabari, Alla nda an karabana an ga ra kamma lungu heti. An ga ra Alla nkute me dabari, Alla nda an karabana an ga ra kamma lungu he. Idan i ti komen ga ho nda minne ɲana me golle a karabante ɲani, Alla nda wara ken ŋa na dabari. Idan Jabariya daga do ke. Al-Qadariya nufa, Qadariya. I kunti komen ga hoho dabarni, an ɲimme a lungu na an ga ra dabari ra kuton tanonŋa. Alla ma hoho ra kutu. Komen ga hoho ɲaana, o nta ɲimme an da dabari, an ga salli an ɲimme an da dabari, an ga da Alla kuta an ɲimme an da dabari. Idan ra kuton tanonŋa. Idan xa hayindi Jabariya ta an ga hoho ɲaana, an ɲimme an da dabari, Alla an da dabari, an ken pogonta di, warna Alla an da an karaba an ga da su dabari lungun tan maxa. Xa dere a xa xa tanga ho dabari lungu ɲani ra kuton tanonga. An ga da ho ho ɲa ɲimme an da du tuguna dabari ra kuton tanonga. Jaburiya maxa sasa an ga na giri nan daga seren bitigin bi. Alla nda ra kuta an na bitigin bi jaragin tanga ho hon tanga. Xa dere a maxa an ga na giri nan daga seren bitigin bi ra kuto hera ɲimme an da du tuguna bitigin bi. Arno bitigin tanga biye. Misale ɲa hay. Idan kusu ka humanten ken parandanga. Ahlu sunna wal jamaati komen ga ho hon da minne ra gollini Alla da ra kutu. Sahe, komen ga ho hon da minne gollini Allah subhanahu wa ta'ala da su ka humanten la kutu. Nxa Alla da suganden xa kinanga. Ra kute kono gondi suganden kinanga. An ga na kebe suganda an ga ken gollini. Amman cugande ken ta baka ra kuten noxondi. Ahlu sunna wal jamaa daga do ke ay. Idan ku gurpunu hilli be haken ke su ka humanten cankinten ni. Ku banu da ra kuten cabatindi mi ga ken parandangeni. Ku banu ga da ra kuten xata mi ga ken parandangeni. Ahlu sunna wal jamaa da ra kuten cabatindi a gan xawa sabatini moxon be. A ga nta xawa sabatini moxon be i da ken xata. Idan i da hotu ke maxa na hotu ke maxa. Tonŋu be ga jaburiya maxa i da ken ŋutu. Tonŋu be ga qadara maxa i da ken ŋutu. Gare be gi hilli maxa ahlu sunna wal jamaa da ken toxi maxa. Komen ga golle su dabarini, a wa gemme o na golle ke tuga katta kome ke haqiqa ŋa koy, a hay ga koni moxon be. Na sabu ɲa Alla nda ra kutun xa konda dabari, konda sugandina dabari. Alla nda ra kutu soronga sallini lenka, Alla nda ra kutu soronga daga na Alla kuta gaga. Kebe ga da salliran cugandi, a daga salli, kebe xa ga da jeni ranya sugandi, a daga jeni. Idan kebe ga jeni o tini mani, ayan jeni, o na dambin coyni katta ye, warna ay mi anda sugandi. Kebe xa ga daga salli xa ga da, o na dambin coyni katta ye, warna ay anda sugandi. Nxa sura kuten giri min na su giri Alla yi, xa da suganden kinan ke ŋa ko kome. Ŋa jiki hame kitadi. Ken ɲa na ga ti xatanden ta ra kuten cabatinden me na gane, a do komon gollun tuganden xa xa katti ya haqiqa ŋa nanti yanda golli. Jaburiya to maxa ti da golli few, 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 few. O nti Alla ndi karabani wara ke ya. Sahe. Idan an ga ŋalla jaburiya yere i wa hi xore konni no ŋa. Inshallah, ke hoy ke lagaru ŋa o na mile katta ke ŋa. Wal ibadu, komon ŋa, fa'iluna, komon ni ɲaŋano, mana gollano ani, min daga kaniya. Yere ɲani wa. Gollano ani komon ŋa haqiqatan, haqiqa ŋa. Idan komon ni gollano ɲa haqiqa ŋa. Yere be hakene ke raddun ala ta'ifatil ula wa humul jabriya. Ke ga da sagande ɲa jabriya kamma. Jabriya ti komen ŋa ho dabar na ɲime golle he. Alla ndan karaba. Ibn Taymiya ti komon ni gollano ay haqiqa ŋa. I ga hubenu ɲana, ayan na ɲi haqiqa. An ke ɲan calli, manno ga tini hotana an calli. An ɲan calli. An ɲan da Alla kuta, haqiqa an ɲan da Alla kuta. Warni konda sugandina ɲa, an ɲan da ɲa. Amma nta Alla ra kute ke ga girindini bakano ŋa. Idan komon ni gollano ay haqiqa ŋa. Idan ke da sagande ɲa jabriya kamma. Won jabriya ti komon peti gollano ya. Wallahu Alla khaliqu af'alihim de makaheti. Alla ni i gollu ku ga ga tagandanan ŋa. Idan raddun ala ta'ifati thani al qadariyya, ke ga digame ga sagande ɲana qadariya ga ga kamma. Warni qadariya ti komen ga ho ɲana i me ana ɲana ra kute ntano ŋa, Alla ra kute ho ho ntano ŋa. Idan a ga ti Alla ni gollun tagandanan ŋa, mana Alla ni gollu ku ra kutundanan xa ga ya ni tagandanan xa ga yi. Amma soxe suganden kini komen ŋa, ay me a ɲa sababu ŋa na sugandi du dangani. Idan xa hayndi ku digande pun noxondi Ibn Taymiya hay ga da sagande ɲa ku ho kamma. Ku benu ga ti komen karabante ɲa ni wal ibadu fa'iluna haqiqa. Ku benu ga ti ay komen ga ho nda mina ɲa na me sugande ra kuton tano ke ŋa ni qadariya yi. Wallahu khaliqu af'alihim. Alla ni gollun tagandanan. Intaha. Ken palle a hay dalilu litini. Wal abdu, komen ŋa huwa, kome ke ya, al mu'min. Kome ke a ya ni mu'minin ŋa, wal kafir, a do kafirin ŋa, wal barru, a do Alla mbatanan ŋa, wal fajir, a do Alla nkutanan ŋa, wal musalli, a do salla ɲemmen ŋa, was sa'im, a do sumanan ŋa. Idan, komen ŋa mawsufun, a maxan kutunten ŋa ti kuya. Kome be ga na jikku kamma, jikku ke be ga ni mu'minaxu ŋa, o tini ko ni mu'minin ŋa. O na kome ke a maxan kutunu bi annahu mu'min, nanta ken ni mu'mini ɲa yi. Kome be nda kafiri ŋa, o na ko maxan kutu bi annahu kafir, nanta ni kafiri ŋa. Kome ke a maxan kutu nanta ya ni kafiri ŋa. Kome be nda Alla mbatana, o na ko maxan kutunu tay, huwa al-mawsuf. Kome ke a ni maxan kutu ho ŋa nanta ya ni Alla mbatana ŋa. Kome be nda fajir, Alla nkutanan xaxa ya. O na ko maxan kutu nanta ni Alla nkutana yi, kome ke a ni. Kome be nda sallana ŋa, o na ko maxan kutu nanta ni salla ɲemme ŋa. O na kome ke a maxan kutunu. Kome be ga ni sumanan xaxa yi, o na ya maxan kutunu nanta ni sumanan ŋa. Ma ke a ye. Idan ke be hay kene ke ya. Ke ni sagandi xulle ɲe jaburiya kamma. Jaburiya ti o nta kome maxan kutunu nanta ni muminiya. O nta kome maxan kutunu nanta ni kafiriya. O nta kome maxan kutunu nanta ni batanay. O nta kome maxan kutunu nanta ni kutanay. O nta kome maxan kutunu nanta ni salla ɲemmeya. O nta kome maxan kutunu nanta ni sumanay. Na sabu ɲa suganden ta maxa ga da hoho ɲa ke da Alla nda karaba. Ke be ga da mumini ngolle ɲa, ke ngolle Alla nda karaba na waray. Ke be da kafir ngolle ɲa, golle Alla nda karaba na waray. Ke be ga da batiye ɲa, golle Alla nda karaba na waray. Ke be ga da kute ɲa, golle Alla nda karaba na waray. Ke be ga da salle ɲa, golle ta Alla nda karaba na waray. Ke be ga da sume ɲa, golle Alla nda karaba na waray. Intaha. Idan jaburiya maxa, anta ge mona kome maxan kutu ti ke hohoya. Idan sasa kafiri jaragintay, muminin xa tigande xa nta xa dangani, ma ke a xe, wori nanta maxan kutunu tangollen ŋa. Ke be ga surondini a do ke be ga bonondi, a xa suni kome ay. O nta ke jaragini ta ya da bonondinde ɲa, wari na karabante ɲeni. O nta ke xa tigana ti bana manda da surondinde ɲa, wari na karabante ɲeni. Idan Ibn Taymiya ti wala abdu, kome ŋa, huwa, kome ke jati ŋa, almu'minu, a ke ɲa maxan kutunten ni nanti muminin ni, nan daga wara ma Alla garen ŋa hotana, yala o wa tina dangani, komen pay ke na Alla ga da ke be karaba na ɲa mumini, komen pa Alla ga da ke be karaba na ɲa ko wa ken konni, la, jaburiya diga moxo ni ke ya. Komen an ken kome a maxan kutunten na tuku jikunu hohoy ke da sagande ɲa ko kamma, jaburiya kamma. Walil ibadi, awa komon xa ga dangani qudratun araneya, ala a'malihim, i gollun kamma. Walahum, awa komon dangani iradatun ramurenga. Wallahu, Alla, khaliquhum, Alla ni komo ku tagandananga. Wa khaliqu qudratahum, Alla ni irane ke ga tagandananga. Wa iradatahum, a di ramure ke ga tagandana, Alla ni kenga. Idan ke ga da sagande ɲa qadariya kamma. Komen qadariya, i kunti ra kuten tanonga, komen ɲimme ani hoho ɲana. Rane nga komen dangani gollun kamma, ramure ngi dangani. Nka konda komon taga Alla ndi taga. Aha, irane ke konda kellane taga. Alla. Koma kulla mure be gi dangani, sugande ke be gi da konda ken taga. Alla nda taga, amma qadarati ay, qadarati ra kuten tanonga. Ay gulatunun ta nda ɲa biran be ana Alla ga tunu kenga anta tu imme, wal iyaz billah. Idan Alla nda komon taga, na sembe ɲi dangani, na rane ɲi dangani, Alla ga di komo ku imme taga moxon be, a ya nda rane ke taga, a ya nda ramure ke ga tagi dangani. Na sabu ɲanken ko kome, Alla ga ma ramure taganda, Alla nta hoho ɲana. A ga na ramure nka taganda, a ga ma rane taganda, mana na sembe taganda, anga ɲana, Alla nta ɲana. Idan Alla nda komon taga, na ramure tagida, na rane nka tagi dangani. A da komen taga, na ramuren taga na rade an calli. Na sembe ga kina ga sallini, a da sallen dabari. Idan kome ke an da sallen dabari, nkara kuten giri ko Alla. Makahe. A da komen taga gadi. Na ŋanne lay. Na kuten kaga, na kuten ŋanne lay. Na kuten lamure lay. Na kute ke xarane ɲa dangana, a da kute ke dabari. Kome ke an da Alla kuta, makahe. Nka ra kute ke su giriminna. A giri Alla. Amma a da rane ɲa da, na ramuren xa danga, ɲa dangani, ke ŋani sugande. Idan ke ga da sagande ɲa qadariya kamma, kumbenu ga ti, a ga ti wa khaliqu qudratahum wa iradatahum. Idan ke da sagande ɲi kamma nanti komen ŋa, irane, a do iramuren ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala nda ken taga. كما قال تعالى, ko Alla ga ti moxo be kallanke ga ni. لمن, a wa yemmen dangani, شاء, a ga da ken xanu, منكم, gella xa kunna, أن يستقيم, a nan telenŋo. Idan, saganden pay kene ke jaburiya kamma. Alla ti a wa yemmen dangani yemme ke be a ga da xana xa kundi a nan telenŋo mani kamma, killi telenŋonten kamma. Ma ke a heti. Jaburiya ti wallahi sugande nta komen dangani, sugande ga nta ke be dangani. A wa konni ken kamma dangani nan ta ga lingan dangani an nan telenŋo killen kamma. An ta konna warni sugande nta nda. Nan karaba nan porte nan telenŋondi walla nan ɲengendi ke bane a na nonŋa. Nxa Alla ga ti لمن شاء منكم أن يستقيم, ke da koy nanti mani الاختيار sugande ŋa ke ŋa komen dangani. لمن, a wa yemmen dangani, شاء, a ga da ken ɲemme xanu, منكم, gella xa kunde, أن يستقيم, a nan telenŋo. Yemme be ga ma xanu nan telenŋo xa ga di, a wa xa dangana nan mani a nan ɲenge, a su toran nan cagene katta koy, komen ɲimme. A na an cagene katta koy, komen ɲimme. إذن لمن شاء منكم أن يستقيم, ken sagane jaburiya kamma, nanti janka sugande ŋa komen dangani. Komen ŋa na golle be dabari, komen ŋa na telenŋo sasa, a wa ga mona ma an kutu nanti mani a telenŋonten ni. Ma ke a heti. A wa komen ŋa na ɲenge xa ga mona ma an kutu nanta ɲenge. Warna ay me anda sugandi na ɲenge, walla ay me anda sugandi nan telenŋo ka hina Alla ra kuten da ra murenŋa. وما تشاءون, a kun ta xanunden ɲaana, إلا أن يشاء الله, ma Alla ga na xanu, رب العالمين, taga honun kama. Idan ke ga da sagande ɲa qadariya kamma, warni qadara ti Alla ra kuten tano, Alla dunŋe xa ntano ŋa. Tunkanti وما تشاءون, a ga kun ta xanunden ɲaana, a ga ga na ta xan telenŋo, إلا أن يشاء الله, ma Alla ga na xanu, رب العالمين, taga honun kama. Idan, sagandi xulle ɲa hakene ke, إلا أن يشاء الله. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Sagandi xulle ɲa hakene ke qadare xa ga kamma, nanti ra kuto ŋa no ŋa komen lanta ho ɲaana Alla ga ma ke be xanu. Idan ku ayo hilli sasa, aya hanan na sagande ɲa jaburiya kamma. لمن شاء منكم أن يستقيم. Ke da koy sugande ŋa komen dangani. A wa gemma ga na golle be dabari, o na golle ke tuga katay, o na nta yanda ke dabari. An ga na sere hento, o nta ɲanda henta. I kunti an ga na sere hento, o nti Alla nda karbana wara henta denga. La ɲanda henta. إذن وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Qadare xa ga ta ɲimme anda du tuguna henta Alla ra kuto ntano ŋa. Wulatunun ta Alla ma tu yimme nan tangarna henta mangara henta hakatin be. Idan yere sagande ɲen ke xa ga kamma nanti yabo an ɲanda henta me Alla nda ra kuto an na henta. Ma ke a he. Idan qissa kayfinte dangi Adamu do Musa naxa عليه الصلاة والسلام. Walakin xo jopandano ŋa kan na ŋa na qissa kertiyere, amma gar daga xa ɲaxambe o na toxo tata na dangani. Ŋa jikki ke aya hame kitade. Sasa gana ɲanken ganta moxo tu jaburiya do qadariyan xibare. An garni ke aya ita, لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. An pay ga dangiya. Ma ke a he. Amman to a xunnan ladi لمن شاء منكم أن يستقيم, jaburiya gana rera na wure illa na. Anta wure fasarni ke ɲa moxo di. I tafsiri ŋa ne saxa sasa, anta wure fasarni ke ɲa moxo di. وما تشاءون إلا أن يشاء الله, qadariya gana ri na wure illa na. Inta fasarni ke ɲa moxo di. Idan hoho aya be gan hujja ŋa kamma, aya ke manan ni ke me wa wure illa na na ɲa hotanay. Sasa لمن شاء منكم أن يستقيم, sere be gana wure ɲa hotana ŋa tinan ken ni jaburiya. وما تشاءون إلا أن يشاء الله, sere be gana wure ɲa hotana ŋa tinan ken ni qadariya. An ke go xarlemma, amma kitabi gabe xara. Sere gana tandangana, est-ce que sugande ŋa komen na, ŋa tin sugande ŋa komen na, لمن شاء منكم أن يستقيم. Dalle ɲa hay, har kebe gana ga da xara ma in kollanga bogena, anta dangina an dan kedi. Dalli bangante ɲa kene ke amma. Har an ganta moxo tu jaburiya do ho tana ke dalle wasandangani. Jaburiya dalilen cu a bonno yere. Ho ha gane aqidatu jaburiya, jahmiya, ho ha gani dalile ke aya wasu bonondini. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Ra kuton na karano, ke ga i dalilen cu bonondini. Ho gani qadariya. Nufatul qadariya. Indati jaburiya mana kube gara ra kuton cabatindi mi ga koyni limun ta hadamaren menda. I nda ti qadara mana ku benu ga da ra kuto na kari. Idan ke aya ga sagande ɲani kamma. An ga na yere bane hami, awa kutte ke sune wundinanda. Warne an ga ɲinan kellante binteme a dan ku digamu konne, Alla nta to ana tana digamun konne. Amma ku ayo hillu kun kona nga kuntu. An ga na sigi ku kamma ho ranta ngirindini kamma. Suratu Takwir. Ken palle Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhim. Wa hadhihi darajatu, ke darja be hay kene ke min al qadar gelli ra kutenga. Mana kan darja. Nanti hoho ndambinne gadi Allah subhanahu wa ta'ala dungeti kenga dara murwa. Makahe, umumu mashi'atihi wa iradatihi li kulli shay, wa umumu khalqihi li kulli shay, wa anna al ibada fa'iluna haqiqa, wallahu khaliquhum wa khaliqu af'alihim. Na koy hoho ndambinne ga ɲana kenyenti Allah dungen dara murenye. Hoho ndambinne ga ɲana Allah nda kentaga. Na koy gadi komon ni gollano ɲayi i gollun dangani haqiqa nga, Allah nda komon taga yandi gollun taga. Idan ke darja be ha kene ke gelli ra kutenga. Yukazzibu biha, awa garande ɲana ti ke ya, ammatul qadariyya, qadariyya ho gabe. Yere ammatu amanan pete nanti suka humantenga mana, qadariyya ho gabe ano nga iwa garande ɲana ti ke ya. Sahib, warni qadariyya ra kuto mati naxatuwa, nanti Allah da saha, nan tongonte nanti Allah da saha. Afwan, ho hana, nan tongondi te nanti Allah tuwaxu ŋa di. Hillandi nanti Allah da saha Lawhul Mahfuzun di. Sikkandi nanti Allah da ra kutu. Naxatandi nanti Allah nda kel mpo taga. Idan qadariyya gulatunun di suka humanten na kari. Amma ku benu ga ti gulatunun ŋa, kunda mani ɲa, i da tuwaxu ke na kari. Na sahande ke na kari, amma i duŋe ti mani ya, i duŋe ti a ra kuto ke ya, i duŋe xadi nanti Allah nda taga. Mana i duŋe ti Allah duŋe ke ya, i duŋe xadi nanti Allah nda taga, nanti Allah nda ra muru a ya nda taga, ku benu ga ti gulatunun ŋa i duŋe ti ken ŋa. Ken ɲa ne ra ga mati qadariya susu ka humante a ti i ho gabe. I ho gabe ni kan nan kare mana gulatunu ku. Ku benu ga dina ga to sunna kari. Sahih. Qadariya ho gabe da na kara ŋa ti nda qadariya ho gabe na simmane tongondi ti ra kute ɲe ga de kir qadariya. La, i da ra kute ɲa na kari ga de kir nanti qadariya. Idan wa hadhihi daraja, ke darja be ha kene ke min al qadar gelli ra kute ŋa yukazzibu biha wa garande ɲana ti ke ya. Ammatul qadariyya, qadariyya ho gabe. Alladhina, yemmu ku benu, sammahum an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, yemmu ku benu annabi ɲimme ŋa de giri tiganden do kisen ŋa kamma, majusa hadhihi al-umma, ku ummato kahirin binnun ŋa, walla ku ummato immi battanon ŋa. Manin cigi i ga giri nanti ummato ke majusiyanu. Warni majusiyanu ni maniya, i kunna imbe ɲa batta. Makahe, majusiyanu ni imbi battano ɲe haqiqa ŋa. I ga hoho batta ken ni imbe ɲe. Sanawiyano ŋa majusanu ɲa ni xaya. I ti ho ga ni xeeri ŋa noro ɲa na ken tagana. Ho ga ni bone ŋa bite ɲa na ken tagana. Idan i kunti tagandano ni illo. Idan i kunti Allah me ti tagandano sanawiya. Ma ke wa danga kitab tawhidin di. I ti ho ha ga ni xeeriya, noro ɲa na ken tagana. Ho ha ga ni bone ɲa yi, bite ɲa na ken tagana. Ma ke a he, idan kun majusanu ɲa sanawiya, i na gelli majusanu none ɲugoy. Idan koy ku be ha kene ke, qadare ga be ha kene ke ya. I kun kaga ti mani. I ti Allah nda taganden ɲa. Nxa komen gollu Allah ma kun taga, komen ɲimme anda kun taga. Sasa i ga da tagandano ɲa hillo ya, koy sanawiya ga da tagandano ɲa hillo ya moxon be. Sanawiya ti noro a do bitan binne ɲan tagandi. Qadariya xa ga gulatunu ku, i kun xa ga da koy Allah tagandin xa hadamarenme ɲimme xa tagandini gollun ŋa, warni tira kutentano ŋa. Allah ma, Allah tuwaxunta di, a ma saha, a ma duŋe tay, a ma taga xa ga. I ga da tagandano ɲa mani me ya, hillo, malasaf, seren ŋa ke jikku kamma ŋa ɲinantatu. Wallahi, an ga seren ŋa lo ku karanu, a ma qadariya toxo mugu abada. A ma jabariya toxo mugu abadan. A ma mu'tazila toxo mugu, a ma jahmiya mugu abadan. Nxa an ga ɲini a tafsirin cuno ku daga moxo ɲa kamma. An ga ɲini a sarhunden cuno ku daga moxo ɲa kamma. An ga ɲi na wajunden cuno ku daga moxo ɲa kamma, ma la asafa, ken ta tu. Ken xoni kitabu be ga maxa i ga da xaranŋunde moxo me a xallen xenpanni ke ya. Yani ku kamannu hinnen xenpanɲan xawa ke ya. Awa xa xadi, haro karanu ga hari dingiran be n tuwaxun ga gabo xotunŋa ke. Sere gabe anu ŋa ku kitabu ndammun ninti xaranŋen munda, na sabu ɲa be so a tu wahale ɲana da batte wonni. Warna an ga na ti nan na hamindi soronŋa haqiqa tampe ɲugo a da batte. Na tonŋun koni me da. Xo gabe nta munda in tampi. Warna na sehe ɲa xillan xoren kawana. A do xadi misali nga be ɲani pour que i ga hamini moxon be. I ga ma ke hami na ke hami. Xo gabe nta katiniya. Walla ken ŋa xo gabe nta mundini xaray me warni hono ani i nta gaba konni wajunde di. Hono yeti nanta ŋa da xiri, an ŋi xarna ŋa da siginna ŋa so walla na du koy soro ŋa tangi wajunu. Ku xarne i ga na hana, i ga aqidan curondinan dangani. An ga serne ahli sunna wal jamaa killen kamma. Ncimmandi muri hon kani kan nan ka kan nan tira ahli sunna wal jamaa killen kamma. An ga ma ku kitabu a xara, an ga Allah, an ga terne hotana killen kamma. Kille ke be ga ni sanken killen ŋa, wal iyaz billah, na ɲanta seda. Ken ŋa teren kande ɲime mali ŋo do na tonŋun ko me da. Hara darsun kinne xaramoxo be ga xaranŋundi na liŋe ti, ke be ga teren kana xa da liŋe hen xa, o na hanna ke a do xeerin na ke a. Warna ɲa sabu wasoro burun killunŋu ntunu, o wala tono bakkiya. Intaha. Idan, i ti, an ga na koni nanti silaminu ɲugano ŋa, warni qadariya nti ti ni silaminu ɲe. Qadariya, i maxa faren ŋu maton kani ya koy. Maxa simma an ga dammin coni katta faren ŋa moxon be. I ga xa maxa faren ŋu maton ɲeni ya de. I ga xa na mato ke a noxon di xa koy. Idan, ku beno hay kene ke ya. An ga na ke koni ho dangani, nanti hono ano ŋa i na gelli faren ŋu mato ɲe, i ti tonŋondi ti faren ŋa, i tonŋondi ti Qur'ana ŋa, nke i ti tagandano hilliyani. Allah ni tagandana, hadamaren men kay meni tagandana ŋa, est-ce que i nta tinan turi? Ha? Warni i nta hamini. Are lagadi, a ga na koni nanti qadara, qadara, sere gabe nti bonen tuno. Amma an ga na yere hami, nanti i da tagandano ɲa hillo ay. Ko majusa imbi batanu xa ga da tagandano ɲa hillo moxon be, an ga tu nanti danse ɲen. Janki kille ke bure ɲen. Janki ga aqida be kama buri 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 bure ɲen. Warni sere gabe a da nta keta de, a ra ɲana gello na kitabe ke jonŋa. Qadara, qadara, ho gabe nta tu nanti ke aqida ni maxa. An ga tu tay wadi ga mun ŋure illana. Xa nanti janki da tagandano ɲa hillo an ga ɲi nanta tu lenki ga he. Idan i kille ke bure ɲen. Idan doken sababu dani i ga de xiri nanti majusiyanu. Imbi battano kahirun binnu kubenu ga da tagandano ɲa hillo. Warni majusiyanu ŋa tu noro ndo biten ɲan tagandini. I kun xati Allah a do mani a do kome. Allah da taganden ɲa da kammun taga da ŋuɲen taga da komen taga da warjaxon ta. Nxa komen xa ga hoho ɲana ɲimme an da ken taga. Idan ke an cigi faren ga di xiri nanti mani ke ummato imbi battano ke ummato kahirin binnu. Amma koy haqiqa. Na haqiqan koni me dangan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayh. Wallahi, o kunta ɲorna i tuwaxu do, a tuwaxun taxanden ɲi ma jakka an to maxa. Haqiqa ɲan ken ŋa. Ibn Taymiyyah tuwaxun taxande a jakka, jakka, jakka an to maxa. Allah ni tuwana ŋa ti sawaba ŋa. Yere a dan ke digan be hakene ke ho gabe wa terene ke digan moxo kamma. Xa haqiqa ŋa ni ke be ya. Fare alayhi salatu wassalam, qadariya ŋa i ma bange a haxatin ŋa. Faren pallani qadariyanu ŋa bange. Haqiqa ŋa hadisa sahanten tano ŋa faren ga di xiri soxe ganta ke beri nanti ke ummato majusiyan ni yayi. Ma ke a heti. Faren digamun di sahabanun da kunya ka humame sahabanun ɲa maxa gemu nanti yani ku ummato majusiyanun ŋa. Idan, nantini majusiyanu ɲa mawqufun ala sahaba. Ken ciginten ŋa sahabanu ɲa kamma. Sahabanu ɲa ndi xiri nanti ke ummato majusiyanu. I ma bugu faren paxatin ŋa, wa hakada faren mi toxo xiri ga hadiya sante di nanti yani ke ummato majusiyanu ŋa. Idan sahabanu ɲa ndi xiri nanti yani maniya ke ummato majusiyanu ŋa. Amma to ana gabe daga nanti faren di xiri nanti ke ummato majusiyanu ŋa. Ko Ibn Taymiyyah hay gada ko na da tana. Na sabu ɲa faren digamu i da kunya ka humame, seren da kenya, seren da kenya, seren da kenya, seren da kenya. Walla ken ŋa majusiyanun jikkundi kay, jikkundi kay, jikkundi kay. I da ɲa do xadera jikkun maxa gemu, i xosan taxati faren di xiri nanti ka ummato majusiyanu. Sahabanun xa di xiri nanti ka ummato majusiyanu. Xa ken ŋa de sahanten mari faren ŋa di xiri nanta xani ka ummato majusiyanu ŋa qadariya. Hadisa ke be soxe ga nta di nanta sahante ɲa nanta no ŋa. A ga na kiteno an ga ɲini soxe ŋa sahantaxundi. Amma sahabanu ɲa ndi xiri, faren ga da majusiyanu maxan kutu moxo me i da kun ka huma me, i xiri nanti yani ke ummato majusiyanu ŋa haqiqan konne da. Walakin amma nan petin nanto de Ibn Taymiya digame girindi haqiqan banganden no kamma wajibi ɲe. O Ibn Taymiya kitabe o wa tanan kitabe yo haqiqan banganden wajibi ɲe. Ken ga xo n ga da ko moxo be a tuwaxu njakka, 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 nto maxa. Walakin haqiqan ni ke ya yere. Sahih? A walakin haranga mutaakhiruna nuku gonu ŋalli, i wa tarne ke kille kamma nanti faren di xiri na wonti ummato majusiya. Ma ke a he. Tabani, daga do ke moxo an xona haqiqan bangandi ken xano kamma wajibi ɲe. Kudo hom maxar daga ti, ke mufti fulana da digayen be ko an ke ɲallini ken girni ke da ke ko, wallahi. Mufti ke, ŋa darno, ŋa taxini ɲin kollan kamma. Ma ke a heti, nta baka to a xo gadi xa. O maxara imme xa xa. Amma ke haqiqa bane be o ga tu, ken banganden ni ke yi. Ma ke a ye. ويغلو, a wa ken parandangini, فيها, a di, قوم, mana ke daraja di gelli ra kutenŋa. قوم, soroya, idan sasa o dangi, koni xibarenŋa. وهذه الدرجة من القدر يكذب بها عامة القدرية الذين سماهم النبي صلى الله عليه وسلم مجوس هذه الأمة. Sasa qadariya xibaren ɲeme kita. Ma ke a he, o hay jabariya xibaren ɲa jongana. ويغلو, a wa ken parandangini, فيها, ke daraja gelli ra kutenŋa, قوم, soroya, من أهل الإثبات, gelli sabatinde dunkonuya. Yani, haxatunu ya wa an xawandangani, ko xarangana tawhid al asma wa sifatin kitabunŋa, haxatuni indari qadariya toxonŋa i tini annufat. Inta konni me nanti qadariya. I wi xilli nanti annufat. I ga na ri jabariya toxonŋa, i wa xilla nanti ahlul isbat. Inta konni nanti jabariya. I wa tini mani ahlul isbat. Idan yeranda ŋari yere. Ha? Ibn Taymiya da qadariya xiriti toxonŋa ammatul qadariya. A di xiriti toxonŋa nonŋa. Amma yere jabariya mi xiriti toxonŋa a ti kam moxo ahlil isbat. Sabate dunkono. Na sabu ɲa i da ra kuten cabatindi mi ga ken parandangina di. Ko qadariya xa ga da ra kuten na kari mi ga ken parandangina di. I da i ga na ti nufatu noqu be qadariya ni kenŋa ke babu di. I ga na ti ahlul isbat noqu be jabariya ni hari ga mi toxon koni nonŋa. Sahih? Idan, ويغلو فيها قوم, soro wa ken parandangini ke daraja di gelli ra kutenŋa, mana Alla dungen dara mure. من أهل الإثبات, gelli sabate dunkonuya, حتى سلبوا العبد, mi ga komen bosini. Salbun ni kannan kaxay, na hon bosini a raga serenŋa. Ko Alla ga ti, وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. Idan salbun ni na hon bosi baka seren maxa. Sahih? حتى سلبوا العبد, mi ga da komen bosi, قدرته, a ranenŋa, واختياره, a da sugandenŋa. Idan jabariya, i kun xa ga da ra kuten cabatindi mi ga da ranen do sugandenŋa mi ga da ken bosi komenŋa nanti ranen ta dangani suganden ta dangani. I ti komenŋa na xanu na du sedi ke tazi kamma a ra nta du sedi na ra a ranen ta dangani. A sugande xa nta dangani, Alla na karabana ga bontene na du sedi. Sahih? Idan i kun xa da ra kuten cabatindini, mi ga bosinde ɲana komenŋa, komen lanenŋa, a do komen cugandenŋa, kenŋa ni jabariya. ويخرجون, i wa bakka, عن أفعال الله, bakka Alla gollun maxa, وأحكامه, a da kitunŋa. Idan Alla gollunŋa ni kubeya, i wa bakka bakka kun maxa, i wa bakka gadi bakka kitun xaxa maxa. حكمها, a hikimanunŋa mana, gollu ku do kitu ku hikimanunŋa, ومصالحها, a do a suluhunun xaxay mana, a nahanun xaxaya. Idan yere, yere a ɲaxambini ho gabe maxa gelli sarhundanonŋa. Hari sarhunu ku benu ho gabe bugo maxa debe kedi yere, i ho gabe nta milene katta yere na hatan pance. ويخرجون, i wa bakka, عن أفعال الله, bakka Alla gollun maxa, وأحكامه, a da kitunŋa. Alla gollun ŋa ni kube, a da kitun ŋa ni kube ya, jaburiya wa bakka kundi. Warni Alla golle ŋa ni kebe, i wa ken sabatindini, a golle ga ti be, komen golle ŋa ni kebe, i wa ken xa sabatindini Alla da nan ta yanda dabari. Alla kite ŋa ni kebe, i wa ken sabatindini, miga ken parandangi ken xa ga di dingira gabe. Idan Alla golle ŋa ni kebe, an ga sabatindini xo a gari moxon be. A kite ga ni kebe, an ga sabatindini xo a ga kiti moxon be. Amma jaburiya ken parandangini kendi, har komen ɲimme gara kebe golli, komen ɲimme gara kibenu kiti, i wa kunju sabatindini Alla dangani. Walla Alla me ga lo ki wi sabatin miga ken parandangi. Idan bakke ɲuga hakene kenga xo kadere xa ga bugu moxon be. Ken palle a ti hikamaha. An ga gonu ŋa lati keni, masiɲa nda ziyada nda bari. La, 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 suli ɲani. Ina gella aqidatul wasitiyya ɲi. Hikamaha, hikamaha, hikam jamu hikma. Golle kere kituku i hikma ŋa ni kebe ya. Wa masalihaha, a da naha ŋa ni kebe ya. Warni Allah subhanahu wa ta'ala a ga da gollu la kutu komen na, nan caga xadi na sugande la n kini komen ŋa. A da sugande ke kini hikima ɲugana no ŋa, komen na kan nan xa ga sugandini. An da kebe sugandi, a na bange ti ken ŋa. An da Alla kute ɲa sugandi, a na bange ta, an da Alla mbate ɲa sugandi, a na bange ta. A do naha be ga di, sulu ni kan nan xari masalihaha naha be ga di. Kome be ga na Alla batu, ko na barajen kitta. Ken kome a na barajen kitta. A ga na ɲi komen karabante ɲa ga i hinun kamma xo jaburi a ga na ko moxon be barajen ta kinni sere ya. Ma ke a he, hikima tana ga nta no ŋa xa ga di. Hikima ŋa no ŋa sere sironde sere buren na bugu me di. Hikima ŋa no ŋa Alla nkutana ndo Alla mbatana na bugu me di. Hikima ŋa no ŋa xa ga di. Arjanna do jahannaba, luwanu na kiti su ka humanten ŋa. A ga na komen karabante ɲa gi gollen kamma, ko n daga na ro jahannaba di. An karabante ɲa na ŋa ho ɲaana, ko n daga na ro arjanna di, an karabante ɲa na ŋa ho ɲaana. Idan barajinden ta xa wa ɲaana no ŋa. Amma hikima dangani Allah subhanahu wa ta'ala da ke ɲa. Wa hakaza a do naha xa ga dangani an na barajen kita, a ga na ɲi sugande ga nta n da, an ga na golle be dabari barajen ta n dangana di. Idan xa hayndi yere jaburiya. I kunna Allah subhanahu wa ta'ala tahano ma ta ga dangani, qadariya i da tagandano ɲa hillo aywa. Yere haqiqan kamma kebe ga ni jaburiya i xa ga da Allah tuhuma ti hillo ya. I da Allah tuhuma ti toɲaŋunden ŋa, i ta ga na sere be rondi jahannaba da kaman toɲa. Na sabu ɲa maniya. Komen karabante ɲa ga jena ga da Allah kuta ga ɲa hilla kapana karabante ɲa. Sugande nta dangani kan moxo ga na Allah ga daga na ken bi jahannaba. Saage ken palle i da Allah tuhuma xa ga di ti maniya ti sangen xa ga ya. Allah ga da ho ɲa hikima nta ken ŋa. Hikima ho ho nta no ŋa. Warni seren karabante ɲa gi gollen kamma mani hikima tana na no ŋa. Idan i da Allah tuhuma bi zulmi ti toɲaŋunden ŋa. I da Allah tuhuma xa ga di bil abas ti sangen ŋa. Sere be ga Allah tuhuma na ti toɲaŋunden ŋa, a ga Allah tuhuma na ti sangen ŋa. Yala an ke ŋa ken kaman daga killen tuna ŋa sagane terna kamma wa. Jaburiya haqiqan ni ke ya. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. Allah ŋuruginta bakka ho maxa ho kebe kadera do jaburiya ga konni urugeya kebe xorengani. Tagandano hillintano ŋa, Allah i ti toɲongundane sangana ga heti xaxa. Rakuto ŋano ŋa, rakuton cabatinten ni Ahlu Sunna wal Jamaa ga da sabatindi moxon be. Rakuto ŋano ŋa sugande ŋa komen dangani. Ma ke a he, ken biren ŋa kebe ga lingan dangani ken cugandi, tonŋun cugandi an nanti Allah nan cabatinda kamma xa. Ŋa jike hamin ne kitadi. وصلى الله تعالى وسلم.